Улуг-Хем кожуунга Хараар-Тей деп черге эр кижиниң үш адааны деп мөөрей болган. Аңаа аът чарыжын, ча адар маргылдааны болгаш тыва национал хүрешке турнирни эрттирген. Шаанак Буянды допчузу-биле. Тыва национал хүреш, аът чарыжы болгаш ча адары эр кижиниң үш адаан мөөрейинге хамааржыр. Спорттуң бо үш хевиринге маргылдааны каш чыл бурунгаар Улуг-Хем кожууннуң Чааты сумузунга эгелээн. Аът чарыжы үш адаан мөөрейниң эң айыылдыг болгаш чаргы чаалыг хевири. Маргылдааларга чүгүрүшкен аъттарны хайгаараар чазаанчыны чарыш шөлүнге тургускан. Ол ышкаш киржикчилер аразынга маргыш туруспазы-биле чарыш дүрүмнерин саавыр документиге тургузуп, хоойлу ёзугаар быжыглаан. 16 харлыг мен. Бо ам чарыштарга ооң мурнунда киржип турган, 3 харлыг чаа-дыр. Аътты чарышка канчаар белеткээр болур? Чаа, кырны, харын ам чемгерер-чаңмарарын кызыртып тургаш, ам база өйлеп тургаш, соодукпа. Че, мээң ол аъдым ады Доруг дээр. Ол эртер дээн аът-тыр. Кандыг салырга салыр? Чортуг. Мону белеткээр, сес белеткеп каан. Канчаар соодар болчук аътты, черле чарышкан? Таан ам кижи бүрүзү бо бодунуң-на соодар боор ийин. Улуг чоруктуг аъттар чарыжынга Шагаан-Арыгдан Геннадий Монгуштуң аъды эртип келген. Богба аъттар чарыжынга Теве-Хаяның чылгычызы Салгал Ондарның малы шылгараан. Чаваа аъттар чарыжынга Торгалыгдан Эзир Дамдының аъды бир дугаар черни алган. Тыва чүгүрүк аъттар аразындан Владимир Санчының аъды тергиин болган. Мунукчу бодум, оглум алды класс кижи, бичиизинден-не аъттанып келген черде. Санчы Аңчы дээр. Кайы хире белеткедиңер? Чаа, ам эртен-кежээ баглап тудуп, төледип, ам часкы аътты хөлүн эрттир аштадып төлеп болбас дээш, шаа-биле чемгерип ажырап турдувус. Эртип бээр деп черле бодалдыг. Ийе, бүзүреп турган мен, ынчангаш белеткеп турган мен. Улуг чүгүрүк аъттар аразындан Чадаанадан Дайза Монгуштуң малы финишче бүзүрелдии-биле кирип келген. Ооң мунукчузу 14 харлыг Сайын-Белек Сат. Улуг чүгүрүк аъттарга аъттангаш, ийиги черни алган мен. Чарыш солун болду. Канчап ийи дугаар болдуң? Борта чон алгыр черге аъдым туруптар деп баарга, ийиги черни алдым. Чон баштавас чоруурга үндүрбейн. Маргылдааның ийиги кезээ ча адар оюннуң баг адар хевири-биле уламчылаан. Маргылдаага ниитизи-биле 20 ажыг шыырак дээн багжылар киришкен. Дүрүм ёзугаар 40 метр хемчээлге мөөрейлешкен. Чарып каан бөлүктер аайы-биле бир ээлчегге-ле адыгжы үш оок адар. Болза-даа берге хүн болду, малгаштыг. Чем ча-даа адарга согунда куруг малгаш, аартап-ууртап черле элээн ындыг өскерлиишкиннер эңдерик болган. Ам оюн база черле кончуг солун ындыг. Черле ам кандыг-даа үеде торулбайн, ам маргылдаага черле маргылдаалыр киржир апаар, мөгелер болза ам часта эвес, алгашты эвес хирежир апаар. Оон ол баглардан бо талазынче 3 метр, мурнунче 3 метр өдемиктер кылып каар. Өдемик дээрге ам төк каан довурактар, ам ол довуракка, бертинде довуракка дегбейн, бага дээрге ол баг ындында довуракта ажыр ужуп турар болза, бир сан кылдыр санап берип турар. Дөрткү, бешки черлерни Ринчен Ондар, Мерген-Херел Чадамба олар алганнар. Үшкү черге Өвүрден Адыяа Дамды төлептиг болган. Ийиги черни Чөөн-Хемчиктиң төлээзи Сылдыс Монгуш алган. Бирги черни Бай-Тайгадан Аян Соян чаалап алган. Ол багны сес катап часпайн аткан. Улуг-Хем кожууннуң Чааты сумузунда эр кижиниң үш адааны деп оюн база бедик деңнелде эртип турарын демдеглеп тур мен. Чогум черле бо маргылдаага чаңгыс эвес удаа киржип кээп турар мен. Эртен чылгы харын ам пандемия дээштиң болза болбаан. Мурнунда чылда болза харын үшкү черни алган турган мен. Ам бо хүнгү тиилелгемге болза ам бо эртип турар бүгү чонумга болза тураскаап турар-дыр мен. Улуг чүвелер аъттар болза, ийи дугаар кругун төндүрүп турлар, ам үш дугаар кругче кирген, үш дугаар дээштирдим. Хемчегниң түңнел кезээ 18 харга чедир мөгелер аразынга тыва национал хүреш маргылдаазы болган. Аңаа 20 ажыг кижи киришкен. Аныяк оолдар саадаар эвес, тутчаан соонда-ла карак чүвес аразында бот-боттарын октажып, чыылганнарның улуг сонуургалын оттурган. Үр болбаанда киржикчилер саны дөрт чедир кызырылган. Сөөлүнде бирги чер дээш Улуг-Хемден Александр Доржу-биле Өвүрнүң төлээзи Сайын-Белек Доңгак элээн үр тудушкан. Ужуражылга кончугга четкен. Түңнелинде Александр удурланыкчызын тырытканныр чараш арга-биле октаан. Чүген мөге бо хүн 18 харлап турар, бодунга белек кылган деп болур. Ол болбазык бе? Доржу Александр, Улуг-Хем. Эр кижиниң үш адааны деп мөөрей үш дугаарынче улаштыр эртип турар. Бо удаа киржикчилерниң-даа, көрүкчүлерниң-даа саны хөй болган. Дараазында келир чылын бо-ла черге эрттирери көрдүнген. Шаанак Буянды, Эрес Танов, «Медээлер Тыва черде», Улуг-Хем кожуун.